Cuasa Gaeilge sa Ghaeltacht. Tús an tára bhí an agus bhí na scoláirí bailí le chéile os cóir chulaiste Joseph. Bhí siad le freastal Cuasa Gaeilge sa Ghaeltacht. Tháinig bus agus chuisiad bord. Bhí siad asúil go mór leis an gúrsa. Theaiste le bus siar I dró na Gaeilge. Bhí an cuasa siúil sa spidéal a gundé na Gaeilge. Bhí an múntar seasta ceann déanana go leor cainte. Bhí na scoláirí fad bís. Bhain siad ceann scríb amach sa deire hir. Bhí siad fad thuirseach tríochta hééis an tuairis. Chuisteach go dtí bunscoil bhaile na hán le chlárú. Bhí málaí mór gan pracu agus bhí siad asúil le na diche lóistín a bhaint amach. Bhí cuasa saoire gon chéad go hacu. Ní ra éon dá lá mar a chéile. Bhí rangan na acu gach maidin agus bí sa cheantín. Haidí sé gimmert clufií sport gach lá agus a dansa san luche. Leithintí áirithe, nuair a bhí chunéim siad go brá, thugadtí a trá. Thaineoch sé sin go mórló mar bhí sin ná nach bhfuil snáb agus siúl. Thuaisiad thoras go dtí techa fíorse I Rosmuc. In na hananta sin thug siad cuairt radio na Ghaeltachta agus TG4. Bhain gach mac máthair an tainneamh agus tairbheh as an toras. Bhí chuid acu a búrach go faoich nuair a bhí orú fiúháile. Sheol siad fad go bhhainadís I dteagháil lena chéile. Dúirt siad fad go bhfuiledís an Ghaeltacht an bblion dar gceann.